гьаб кӀал биччан къоялда хурхун, продукта хира гьабиялъул хӀакъалъулъ насихӀат щайила гьабулареб абун, щайила бицунареб, исламалъул хӀукму щайила бицунаребла абун. Божарав, ритӀухъав базарган, مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, къиямасеб къоялъ гьев чи вукӀинзе вуго аварагзабигун, сиддикъиналгун, шагьидзабигун, лъикӀал чагӀигун цадахъилан абун. Гьанже хадуб гьаниб бачӀараб суал буго. Суалги цо рахъалъан гуроха бачӀараб, чанго рахъалъан бачӀана гьаб суал. Гьаригун цадахъ гьаб кӀал биччан къоялда хурхун, продукта хира гьабиялъул хӀакъалъулъ насихӀат щайила гьабулареб абун, щайила бицунареб, исламалъул хӀукму щайила бицунаребла абун. Диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда нилъеца гьел чагӀазе насихӀат гьабила гьадинаб къагӀидаялъ. Гьаб Рамазаналъ букӀа, цинги кӀал биччан къоялъ букӀа босулеб продукта тукадаса. Гьеб жо бугоха тӀоцебесеб иргаялда кӀал ккурав чиясул кӀал биччазе унеб продукта. КӀиабилеб иргаялда гьеб буго кӀал биччан къоялъ садакъаде унеб жо. Гьел ричарухъабазе, цинги тукадул бетӀергьабазе рес буго гьеб кӀал ккурав чиясул кӀалалъул кириялъулъги гӀахьаллъизе. Рес буго доб кӀал биччан къоялъ гьабулеб садакъаялъулъги гӀахьаллъизе. Жиндир ихтияр батанани, доб Рамазан моцӀ бачӀинегӀанго букӀараб багьаялда яги цинги Рамазан моцӀалъ букӀараб багьаялда кӀал биччан къо тӀаде бачӀана, бачӀинчӀо, батӀалъи гьабичӀого, гьадин бичизе жиндир ихтияралда, жиндир ресалда вукӀунев ватанани, тӀоцебесеб насихӀат гьезие гьеб буго. Амма кин бугонаниги, гьаб исана баккарабги гуроха гьаб суал, цересел саназ, дица гьелъул гӀезегӀан цӀехана. МагӀарухъги цӀехана, шагьаралдаги цӀехана, киназго цо кӀалдиса гӀадин дида абураб жо буго, гьеб жо нижеда бараб жо гьечӀин абун. Жодоца, жодохъе щвараб товаралда тӀад обычно кидаго лъолеб процент лъола. Гьеб жо доба авалалдасанго бачӀунеб буго, хира гьабун абун буго, абуна гьеб шагьаралдаги абуна, магӀарухъги абуна. Гьанже хӀакъикъаталда гьедин цо пикру гьабураб мехалъ бугинги кколеб буго гьеб, щайгурелъул, батӀаго балъго жо гуро Дагъистаналда щинаб жоялъул хасав, гьанже хозяинищ абулеб ругин абула эз, продуктабазул хасал, цинги гьаналъул, мясопродуктиялъул хасал, овощи-фруктазул хасал, кампет-чакаразул хасал чагӀи ругел гьелда тӀад. Гьез гьабулеб жо бугила гьеб абун, абунаха дида, гьанже гьедин батанани, гьезда ракӀалде щвезабила хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс, жиб бицараб Муслимица. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьумма ман валия мин амри уммати шайъан фашакъкъа гӀалайгьим фашкъукъ гӀалайгьи». Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб дир умматалъул цо кинаб бугониги ишалъул бетӀерлъуде ккарав чи ва жинца гьезие захӀмалъиги гьабурав, дуцаги эсие захӀмалъи гьабе абун гьарулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги абулеб буго: «Ва ман валия мин амри уммати шайъан фарафакъа бигьим фарфукъ бигьи». Гьединго гьаб дир умматалъул кинаб бугониги ишалъул бетӀерлъуда вугев чи, жив халкъалдаги гурхӀарав, мунги эсда гурхӀ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадис гӀела пикру бугев, бичӀчӀи бугев чиясе гьебго заманалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа къабул гьабулеб букӀигун цадахъ. Хадусеб иргаялда гьел даран-базаралъул чагӀи, халкъалдаги гурхӀулел, дармилъги ритӀухъал, цин хиянатги гьабуларел чагӀи ругонани, гьеб даран-базаралъул хӀалтӀи буго хӀакъикъаталда кутакалда кӀудияб даража-макъамалъул жо. Щайгурелъул гьез халкъалъе гьабула хасал кӀудиял бигьалъаби. Кинаб къагӀидалъун жуда лъалаха, мисалалъе, магӀарухъ букӀинчӀеб анани бичулеб, кинабги продукта батананиги, стройматериал батананиги, гьеб букӀанаха унго-унгоги балагь эхебе босизе ине ккараб мехалъ. Цинги гьединаб ритӀухъалги ругонани, гьел чагӀи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ращад гьарулел руго аварагзабазда, шугьадаазда. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ат-тажиру ссадукъу ал-амину», божарав, ритӀухъав базарган, «магӀан-набиййина вассиддикъина вашшугьадаи вассалихӀин», къиямасеб къоялъ гьев чи вукӀинзе вуго аварагзабигун, сиддикъиналгун, шагьидзабигун, лъикӀал чагӀигун цадахъилан абун. Хадубги цинги гьаб багьа эхеде ин. БатӀаго нилъер заманда хасаб жоги аб гуро, кидаго букӀараб жоги буго, гьелъ цо кӀиго-лъабго мисал бачина, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хадуб асхӀабзабазулги гӀумру тарихалдаса. Гьа, тӀоцебесеб. Абу Давудицаги Тирмизиясги бицараб хӀадисалда Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Гъала ссигӀру гӀала гӀахди Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Аварагасул заманалъ багьа бачӀанила эхеде кьабун, багьа бачӀанила хиралъун. Гьеб мехалъ гӀадамал унел руго аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀарзалъ: «Я Расулаллагь, гъала ссигӀру фасагӀгӀир лана». Я Аллагьасул Расул, багьаби цӀакъго эхеде ун руго. Багьаби хиралъун руго, цинги дуца нижее багьабазулъ гӀурхъи чӀезабе, абун вачӀун вуго аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьаниб гъос данде гьабураб жаваб: «Инналлагьа гьувал мусагӀир, ал-къабид, ал-басит, ар-разикъ». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб багьаби чӀезарулев чи живго Аллагь вуго. Гьел багьаби учуз гьарун, цинги гьел нужухъе доступный къагӀидаялъ нужее босизе щвезабулев Аль-Басит, гьевги Аллагь вуго. Багьаби рахинарун, нужухъе гьеб товар босизе щвезе биччаларевги Аллагь вуго Аль-Къабид. Ар-Разикъ, гьадинго ризкъи кьолевги Аллагь вугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абулеб буго ас: «Ва дирги хьул буго къиямасеб къоялъ дун Аллагьасда данде чӀвазе, нужер цохӀонигиясда аскӀоб дир рахъалъан зулмуги гьечӀеб хӀалалъ, дида тӀад биги гьечӀеб хӀалалъ, дида тӀад боцӀиги гьечӀеб хӀалалъ», – абун. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бичӀчӀизабуна, къиямасеб къоялъ пуланав базарганчи, дуца гьукъун, дуца дармие гьабулеб жоялъе багьа чӀезабун, гӀурхъи чӀезабун, дие щвезехъин букӀараб ризкъи щвечӀого хутӀана абураб жо дидасан тӀалаб гьабизе дун вукӀинаро абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀасил, Диналъул вацал, бичулеги вукӀуна, босулеги вукӀуна. Бичулесул бичулеб багьаялда разилъичӀунани, босулес босичӀого тола. Гьеб буго дармин къагӀида. Нилъеца абулеб гьечӀо, мисалалъе, ракъул заман, нилъеца абулеб гьечӀо цо гӀадамазе къваригӀараб, цинги товар бичичӀого чӀезабун, хадуб хиралъараб бичизе абун ихтикар, гьеб гуро абулеб бугеб. Ну, гӀам гьабун хӀукму гьадинаб буго. Хадув ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманалъ, асухъе рачӀунел руго гӀадамал: «Наштаки илайка гъалаал лахӀми фасагӀир лана». Я муъминзабазул амир, ниж духъе рачӀун руго гӀарзалъ, гьан кутакалда хиралъун букӀун, дуца гьелъие гӀурхъи чӀезабейила абун. ГӀумарица абулеб буго: «Архисугьу антум», нужецаго учуз гьабеха гьеб. Аз абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, ниж духъе рачӀарал руго, доб гьан бичулел чагӀаз гьан хира гьабиялъ, ниж руго босизе къваригӀарал чагӀи. Дуца нижеда абулеб буго, нужецаго учуз гьабейилаха абун. Нижер ихтияралда гьечӀеб, нижеда кодоб гьечӀеб жо нижеца кин учуз гьабулеб?» ГӀенеккаб ос абурал рагӀаби. ГӀумарица абуна: «Утрукугьу лагьум». Жидего те эзул гьан, босичӀого те эзухъа гьанила абун. Хадусеб мисал. Гьалъул хӀасил ахиралда гьабила. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманалъ, гьадула Куфаялда вукӀана. Асухъе бачӀунеб буго кагъат: «Я муъминзабазул амир, Маккаялда гьаб забиб, кишмиш кутакалда хиралъун буго. ГӀурхъи чӀезабе, мун муъминзабазул амирги вугелъулила», – абун. Ас данде бачӀараб жаваб буго азие: «Архисугьу бит-тамри», нужеца гьезул гьеб кишмиш учуз гьабе чамасдакалдалъун абун. Кишмишги босичӀого чамасдак босе гьелъул бакӀалда. Гьанже гьелъул хӀасил щиб, диналъул вацал? ГӀумарица абунаха, гьеб жидего тейила абун. Ай, босичӀеб мехалъ, учуз лъугьа гъоб. Учуз чӀого рес букӀунаро, товар лежат гьабун толаро. Гьеб цо кӀиабилеб, ГӀумарил заман букӀана ракъул заман, гьеб киназдаго лъала. Жакъа динлъ 100 батӀияб тӀагӀам босизе рес бугел чагӀи руго, 100 батӀияб тӀагӀам бичулебги буго. Именно, цинги гьаб абулаха гӀемерисез абулеб буго, ханал кутакалда хиралъун ругила абун. Ле, диналъул вацал, росичӀого теха ханал. Гьеб ханазда тӀад гьабулеб, цинги торталги, пирогалги, кваначӀунани, столалъ гьечӀунани, кӀалбиччан къо гьабичӀогойищ хутӀулеб? Яги ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абухъе, гъолъул бакӀалда цоги тӀагӀам лъеха столалда тӀад. Дос абуралъидал, нужеца гьезул гьеб кишмиш учуз гьабе, кишмишги жибго тун гъолъул бакӀалда чамасдак босунилан абун. Гьанже кин бугонаниги, рекъараб гьечӀоха бусурбабазда, берцин гьечӀо гьаб Рамазаналда хурхун, цинги кӀалбиччан къода хурхун гьаб продукта хира гьаби. НасихӀат бичӀчӀарав чияс гьеб насихӀат тӀубала, къабул гьабила, бичӀчӀичӀунани, нилъееги нухал рихьизарунаха кӀиго-лъабгониги батӀияб аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго цинги асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум. Гьанже тӀаде бачӀунеб гӀид Аллагьас нилъер баракатгун, рохелгун бачӀунеги батайги, дандчӀвазеги хъван батайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.